No matter how she take vex you, if you're in a relationship with your girlfriend, your wife. The only man I have seen that loves clout chasing more than a woman is Yul Edochie. Hi guys, you're welcome back to my channel. How are you doing? I hope you're doing okay. You know, as Yul just dey limelight like this for the wrongest reason, e dey enjoy am. For betrayal, for stab in the back, for all the wrong things, he's just enjoying it and he's using the opportunity to talk plenty. Okay, he's saying don't hit your woman if your girlfriend annoys you, if your wife gets you angry. Abeg, make una listen to Yul first. No matter how she take vex you, look, just hold yourself. Hold yourself, hold yourself. See, wahala dey every relationship, oh, that's the truth. Forget the pictures that you see on Instagram and all those things. So wetin you dey talk, Oga Yul? No matter how she take vex you, no matter how she does this, don't hit a woman, that you should marry second wife. Be? Abi? No be wetin you do. Okay, your wife dey vex you, she do you one thing, she do you the other one, go outside, go play away match. When you finish the away match, have a child. Aha, don't tell your wife, then kuku go to the back, marry the woman. So make you no hit the woman. I don't know wetin again, wetin you dey advise. I don't know what your advice is, because you have done the opposite of your advice and even refused to retract your step. The child already, they don get the child, they don get the child. You cannot take back the child. Now, if you pay person bride price, you fit return am na. Aha, you return am say, okay, marriage no work, no go hold again. You don't even want to, you know, try to see reasons with your wife. All you're saying say you don apologize. Wetin you do, you don do am. Now you come out dey advise which netizen make they no beat their wife, abi make they go marry second wife like you did. Abeg, no be everybody get Men, a lot of women, not all, oh, many, sha, many. Na for mouth their own power dey. If man talk one, woman don talk plenty things, you know, plenty. Some of them will push you. No hit am. You only see May Edochie posting her wins. Well, trust people of Nigeria, they no spare am. Go in comment section, you go see. Correct man no dey cheat on woman wey suffer with am when e no get shishi. Chef Ama tell am good. Another person said, emotional abuse is just as bad as physical abuse. No be me talk am o, na the netizen under in comment section dey tell am. Okay, beating someone isn't just physical. When you emotionally kill someone, then you have hit them. Let the case of a man who took a second wife after years of struggling with the first wife that is hitting a woman physically, mentally, emotionally, and otherwise. Real men do not hit women emotionally too. Thank you, sir. This one na wetin Lomesh Confectionery tell Yul Edochie. Okay, another person say, we no wan hear, abeg. Carry your advice shift, oga. Na wetin they talk. Emotional and psychological abuse is worse than hitting a woman/man. Men suffer abuse too. With the two above, you kill the man, woman silently. Hitting includes emotional abuse too. Yul, you dey hear? They are telling you under your comment section. Make you no dey shayele, abi wetin Yoruba people dey call am. Real men no dey marry two wives. Guy man no dey do anything wey go vex their wives. No matter how she don take vex you, make una settle am. Real men no dey carry two women keep for house. So, Oga Yul, hold your ear. Hold your ear very well as you dey talk, so you go hear with you. You don hold your ear, you see am. Thank you. You dey listen, so hold your ear very well, so you hear what your followers are telling you. You no go come out dey talk say real wife no dey beat their wife. Na make they go marry second wife if their wife vex them. Na wetin you want? I'm waiting for ladies to comment. Yeah, they don comment, you no see them. Na you need the advice pass. You need the advice pass. If you dey advise yourself, by now you for don go undo wetin you do. You are saying the right thing but at the wrong time. You no dey talk anything wey dey right inside that matter. Being his person. Which of the madam dey vex you this morning? 'Cause the advice is too early. This one sha funny. But sir, you didn't manage o, you went and marry another one join. Wahala no come too much like this? Abeg, Blope baby, help me ask Yul Edochie. See who dey give relationship advice. Ka, my dear. Na wa, correct men no dey cheat until marry second wife without the wife's knowledge. No be wetin I talk before? No dey beat your wife, no dey beat your wife. Then you go marry another wife on top. Which one? That one and beating, which one pass? I don't know why this is funny. My brother, laugh o. You talk too much. Reserve your advice for yourself. You will be needing it more. Exactly. I'm waiting for ladies here o. Na you need the advice pass. Oga Yul Edochie, please go to your comment section, read the comment and take the advice. Go and do the needed thing before you come out and be, "Hey, don't beat your wife, marry second wife," and the rest. What you did is unforgivable, and go and retrace your step. Okay, guys, thank you for watching this video. Don't forget to subscribe. Don't forget to like and share my videos. Turn up the notification button and give me a fat thumbs up. Bye-bye.